Syarat yang pertama adalah yaitu itamong watée, yang kedua beumenghadap kiblat, dan yang keulhée adalah suci geutanyoe daripada dua hadas. Maka persoalan suci geutanyoe daripada hadas nyoe adalah beutôi-beutôi suci geutanyoe secara yakin dan lé geutanyoe na fahla apabila tayakin droe teuh geutanyoe di dalam suci. Sementara syarat yang keupeuet adalah suci geutanyoe daripada najis pada pakaian, pada badan dan juga pada tempat. Maksud dengan pada pakaian adalah pakaian yang geutanyoe gunakan untuk tatunaikan salat. Nyan beusuci daripada hadas, beusuci daripada najis pada pakaian yang geutanyoe pakai. Dan meunan cit pakaian yang geutanyoe tanggong. Apapun yang menjadi pakaian yang jeuet keu tanggongan geutanyoe, yang geutanyoe tanggong, nyan adalah beusuci daripada najis. Peue kupiah kah, peue kacamata kah, nyan peue mik kah, nyan beusuci daripada najis. Bék eunteuk watée takalon pakaian ka jiri bajée geutanyoe, pakaian luwa. Pakaian dalam geutanyoe juga perlu geutanyoe pikirkan. Ka suci pakaian luwa, pakaian dalam? Ya, nyan pun harus geutanyoe perhatikan agar syarat sigohlom geutanyoe masuk kepada menunaikan salat ka sempurna. Bék pajan tateupeue lheueh seumayang treuk. Lheueh seumayang ka tateupeue, oh man, meunajih lagoe bajée nyoe, meunajih lagoe kacamata nyoe, meunajih lagoe kupiah nyoe. Ya, meunan. Nyan keupeue lom. Sama dengan geutanyoe ka meutamah pekerjaan. Bila tateupeue nyan lheueh seumayang, lheueh seumayang baru tateupeue. Pakaian geutanyoe na keunong najis, nyan lé geutanyoe wajib untuk mengiadah sembahyang. Wajib mengembalikan kembali sembahyang pada waktu yang sama. Meunyoe sembahyang nyang talakukan lé geutanyoe, sembahyang nyang keudua nyang tapeubuet bak watée nyang sama, nyan geuboh nan adalah i'adah. Ya, nyan sembahyang i'adah geukheun. Peue makna i'adah? Mengembalikan, nyan makna i'adah. Lagée i'adah zuhur bak uroe Jumat. Nyan adalah mengembalikan sembahyang zuhur pada waktunya. Namun lé geutanyoe ka lheueh taselesaikan sembahyang Jumat. Cuman takeumbalilah zuhur bak uroe Jumat nyan pakon? Karena na latar belakang, na persoalan nyang han terjawab. Kan? Na masalah nyang han mampu tajaweueb lé geutanyoe. Maka takeumbali treuk sembahyang zuhur bak uroe Jumat, nyan i'adah geukheun. Cuman pemahaman dalam segi i'adah nyang talakukan nyan lé geutanyoe bak uroe Jumat nyoe khilaf pendapat. Na tinjauan. Kon begitu uroe Jumat langsung i'adah, kon meunan. Na perhitungan-perhitungan yang dengan perhitungan tersebut kadang-kadang wajib i'adah, kadang-kadang sunat i'adah, kadang-kadang cit hana peureulée i'adah. Ya, meunan. Keu bék tahuköm laju, meunyoe ka tieb uroe Jumat nyan ka wajib i'adah lom, kon. Ha, sehingga geutanyoe hana peue peureuka, hana peue, susah that tadi. Persoalan ureuëng i'adah luhô ngon hana bak uroe Jumat. Hai teuka carông-carông pun tapike that teuma ka. Ya. Kan ka carông teuka walaupun, oh, geuiadah mungkin meunoe masalah jih. Oh, hana geuiadah lagée nyoe masalah jih. Ya. Tetap payah takalon pertanyaan. Ya. Sabab huköm nyoe jadi upek ngon akai. Payah tatrek garéh ileumé baru itamong akai. Ya, bék taupok ju akai ngon akai, nyan susah teuh. Dan yang kedua yaitu suci kita daripada najis lom pada badan teuh. Bak badan geutanyoe. Nyan juga bék na sesuatu apapun yang sumbernya na najis. Nyang geuhitong disinoe bak badan geutanyoe adalah bak nyang zahir daripada badan teuh. Pat bék keunong najih nyan? Bak lahé nyang lahé bak anggota badan geutanyoe. Meunyoe bak dalam rot baten jih, nyan hana geuboh di dalam masalah. Hana geujadikan masalah di dalam fikih. Ya. Maka menyangkut taharah nyoe le seubutan di dalam Al-Quran. Leubeh kureueng na bak 18 boh surat, dan meunan salah lôn, hana tuwoe lôn tuan. Na geuseubut menyangkut dengan berita-berita yang berhubungan dengan kesucian. Hai termasuk yang paling unggul, yaitu bak surat Al-Maidah yang berhubungan dengan berwuduk geutanyoe. Ya, nyan yang paling dicok keu dalil. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah. Kon nyan, nyan nyang sabe-sabe dihapit di ureuëng hapit. Dan meunan cit di dalam hidung geutanyoe, nyan juga harus tapeuriksa. Bék na miseue geutanyoe ureuëng peundarahan hidung, kon na ureuëng peundarahan hidung. Nyan di saat taneuk salat, meunyoe geutanyoe taanggap droe sebagai peundarahan hidung, nyan payah tajaga, payah tabersihkan, payah tapeusuci lé hidung geutanyoe. Bukan hanya sekedar istinsyak, kon sekedar memasukkan air ke hidung di saat kita membasuh mulut. Di saat tarah babah tasertai istinsyak, huköm jih sunat. Tujuan peutamong ie lam idong bak watée saat tanyoe berwuduk, tujuan keupeue? Untuk menghilangkan kotoran yang na dalam hidung teuh. Ya, nyan yang tujuan utama. Yang namun di balik tersebut adalah agar geutanyoe mendapat penciuman terhadap nikmatnya, nyan di balik pekerjaan yang telah geubri saboh tanggong jaweueb bak geutanyoe dalam agama, maka neubri hikmah lé Allah kepada geutanyoe, untuk meurumpok cium bée syurga. Keudeh geupuwoe. Ya. Dan nyang keulhée menyangkut masalah teumpat. Masalah teumpat lé geutanyoe juga harus tapelajari dan tateliti, bék sampai teumpat geutanyoe ka meusipreuk deungon najih. Nyan han sah. Cuman timbullah masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah pada tentang suci daripada najis. Lau shalla wa fi saubihi au badanihi najasatun lam ya'lamha au alimaha summa nasiya wa shalla biha wa tadzakkara wajabat alaihi al-i'adatu fil halataini likulli salatin tayaqqana fi'luha ma'an najasati. Nyan matan jih. Yang maknanya adalah, seandainya seseorang sembahyang, sedangkan pada pakaiannya ataupun badannya najis, yang tidak dia ketahui najis tersebut pada pakaian atau pada badan. Satu masalah. Atau dia ketahui, tateupeue na najih bak pakaian atau bak badan teuh. Tetapi summa nasiya. Meutuwoe teuh lé nyan, teuma tanyoe ureuëng siat teuingat, nyan gadôh laju. Siat teuingat, gadôh laju. Nyan meunan. Wa shalla biha.